Hello, welcome back to my channel. Aji bi ami khan, ama aru uncle ami khan pra, Ao Kota pra Christmas laga gana ekta kuri dibole mon ase. Itu agi te, aji to ama pra bi kotha olop kobo aro uncle pra bi kotha olop kobo. Kiman jon Ao manu khan pra comments kuri, bhal bhal comments kurise. Moi tu puribole olop jane, hoile bi meaning tu bishi najane. Hoile bi ama aru uncle taijon pra sob puribole dise, apni khan pra comments dia khan. Aro Ao manu khan hi nohoi kena alag alag manu khan pra bi bishi bhal comments dia etu huni kena uncle aru ama aru ami khan bi sob bishi khushi pa laga etu janai di ase. Aro ami etu ama aru uncle taijon tu ami khan bosti te first Ao pra hi tai khan tu education loise. Etu pra tai khan tu Ao hi bishi jani kena poila tu Ao gana hi kuri thaki, Ao kotha hi koi thaki, hoile bi etia bishi saal piche te moi pra bhabise ki eman education first lua khan, etu khan karne to likha pura first ana khan laga to ekta memorable karne etu video tu rakhibo lage, etu bhabna kuri kena bona ase. Alag eku sense te, alag eku laga nohoi kena, tai khan laga blessing tu ami khan youngster khan bi blessing tu lobo lage eneka. Aro dunia te manu khan sob manu khan to hodai thakibole nohoi, ekdin tu muri jabo, muri jaile bi etu laga video tu naharabo. Etu karne moi rakhibole mon hoi kena taijon ke request kurise aro taijon bi bishi khushi pra ami logote involve kuri kena eneka support kuri kena taijon bi moi laga YouTube channel te ahi kena gana kuri di ase aro kotha kuri di ase, taijon ke bi bishi khushi pa ase. Etu karne aji moi khan Christmas la gana gabo, etu agi te ama aru uncle taijon pra bi kotha olop olop kobo. Aro ami tu Ao tu najani de, hoile bi taijon pra olop olop gana bi hikai ase, kotha bi olop olop te hikai ase. Etu pra aji moi to Ao khan ke Ao la kotha olop kuri dibo de, etu pronunciation tu bhal nohobo, hoile bi apni khan bi accept kuri dibi de, koi kena etu janai di ase. Sinoki rip ranger aser kan adan ba anger sir, ninok azak tang pillar aser chingrami moa changma. Thank you. December 15 aruba mapang atongerji, Tsüngrem temeim salam tamasa shioker. Ozü chir jagi, YouTube nung Ao o, Ao kan tanti ta mebishiba ki, techin nisung ama, amar aliunga, trok machunga ka, kan atantsü ta mebishiba metetaktsür. Tepela, Christmas tepela usangtan yoker. Temeim ate notam, takam 2025 December ita tongnungji kanga tang asenok ajaki pelati, kechiba asenok kümzük jatama kotang nung Yisu Khrista alimai aruba indang Yimtsüng town tulutila ajak nung iba osangji shitar. Ase pa asuba anogo matongtang chilia iba osang lia ken shiner. Anungji iba alima ya kanga tang temenen. Ase temenen lima aseba ki nisung tema temenen nungsa liasü. Anungji onsara temenen nung nisung tem sama alitang. Kotak nung mungtang ka liasü shidi. Ken agi angatetba agi. Anungji Tsüngrem ya shi alima kümzük jatama shiba luti, shiba lutsü ta shi tangdo, Tsüngrem sign janu Yisu Khrista-i pai langzü, anungji ni alutsü ta pai nangzük. Nangzükba ama alimai pa aru, ase nübortem kümzükba indang yamai ken tatsü kaki. Tanü kechiba kodang December ken, December ita tongkir, itang jibo menung rasa bilame. Ase ni akitang angatatba o ken tatsü ka ni iba mala tanü. Kotaker mongtang nung Ali masiba yo tsüta jembi alir. Sancha nui ashir, ni alu tsü nangzük oku. Ta yamaji atenba kan ni anu kuzia kamsia iba pilame. Anungji pai nangzükba ama iba alimaya kamzük ja atama pa shi kamer alu. Pa arupa ji Bethlehem nung tonga arupa liase. Iba utsi ja asenok ajak ke angashir ase matade. Anungji iba yutin nung taoba mapang nung tame asonga yutin nung kechi usang yoker ninoki accept sia, ninoki pelasi sia, rebranga anga ase sha saram ki yariba ki kangatang pelar tening asanger. Ano tanea mane ni ta tsü ka ki iba u telok tangi shoker. Tangashir acha tang Tsüngremi tali muachang. Bethlehem yemnung Yesu Khrista asu aji zilu alir. Tashi teme tete Yesu pusir painoki bango ko. Pai kekan zepsa, yani yang asiba Isa. Pai kekan ze sang lai nung ini meten. Kalen zeyen nung kibo ba cha cha tang ze semi anga. Ajam ba jem ali ang ta asir te sang mang ze ka anen. Pai kekan ze sang yani ang asiba Isa. Pai kekan ze sang lai nung ini meten. Yesu Khrista pitani nung alitang leper sengtang nokta. Laja shi arong ta baya yemten, laja shi aru takse. Pai kekan ze sang yani ang asiba Isa. Pai kekan ze sang lai nung ini meten. Calvary kangki nung ta se arem ze sita kan te ta ba. Aser pai te putang me pisitser pai notang tai tok ang ma. Pai kekan ze sang yani ang asiba Isa. Pai kekan ze sang. yong i.